kasih unjuk yang mana lumba-lumbanya. Itu bahasa Inggrisnya apa? Dolphin. Terus apa lagi? Kuda. Kuda. Kuda bahasa Inggrisnya? Itu apa? Bahasa Inggrisnya? Fish. Terus sama ya? Temennya yang tadi. Terus apa lagi tuh? Fish juga. Itu? Ya. Conch. Terus? Oh, sama lagi. Coba kasih unjuk. Bear. Elephant. Tiger. Sapi satu dan sama besar. Yang mana ya? Bahasa Inggris apa nih? Itu apa ya? Sejenis apa? Naga. Sejenis naga. Naga. Dragon. Dragon. Kenapa? Bebek. Dog. Duck. Dog. Dog. Guguk. Terus apa lagi? Itu bunyinya gimana kalau bebek? Quack, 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 quack. Buaya. Bahasa Inggrisnya? Crocodile. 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 Loh. Kenapa? Itu apa? Off. Love. Dog. Bukan, serigala. Bahasa Inggrisnya apa nih ini? Wolf. Love. Love. Au. Hmm. Terus mana lagi? Ada suara lepas. Oh iya. Lion mana lion? Itu lion. Bunyinya gimana? Kan nggak ada bunyinya. Daun suaranya apa? Daun nggak ada suaranya. Rock. Terus apa lagi tuh? Emang ikan suaranya apa? Ikan nggak ada suaranya. Kalau lumba-lumba, Kwik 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 kwik. memek, gitu. Terus itu ada apa tuh? Mana? Rusa, rusa. Rusa. Ini Apa bahasa Inggrisnya? dia. Nggak bisa bicara. Terus ada apa lagi? Komodo. Komodo dinosaurus. Oh, apa itu namanya?
Dinosaurus. Oh, sejenis komodo ya? Bukan dinosaurus. Oh. Ini juga. Oh, sama. Iya. Di handphone juga ada ini. Bunyinya gimana? Kayak buaya. Oh, kayak buaya. Terus apa lagi? Mobil kebakaran. Damkar. Damkar. Angkot. Bunyinya gimana? Wih, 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 wih. Gitu bunyinya. Daurnya nih. Prus. Sur. Kalau ini apa ini? Yang hijau. Ini Hmm. baja. Apa bahasa Inggrisnya? Ceratops. Oh, itu. Udah. Itu jerapah. Bahasa Inggrisnya apa? Juraf. Bunyinya? Kenyang. Oh, gitu. Delapan. Apa itu? Set. Ini singa. Singa. Bahasa Inggrisnya? Lion. Lion. Selesai. Selesai. Bilang apa sama teman-teman? Terima kasih Terima teman-teman. kasih teman-teman. Jangan lupa di like ya. Ya, jangan lupa di like Dan subscribe. dan subscribe. Dadah. Dah. Assalamualaikum. Bye.